Salam serakup ngau salam tabi basa. Begulai ngau aku Jessica Chung kena ke berita jam 11 pagi. Kita lanjur ngagai isi berita. Sarawak ulih nyadi sebuah negeri maju manggai bak tahun 2030. Pengudah rakyatnya ulih nguasa penemu enggau inovasyen teknologi tinggi. Tok lalu ulih ngena pemaik pemansut pengerja asal enggau manah. Nitih ke Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg, dua buah menua ianya Estonia ngau Korea Selatan ti ngembuan pengelebih ari sukut aplikasyen teknologi ngau kualiti inovasyen rakyat nyadi kemalin Sarawak dalam nyapai visionnya. Sarawak has one advantage. We can follow Estonia in terms of technology application. We can follow Korea with the quality of its people. On top of that, we have the resources that Korea hasn't got. Now, if you compare the two, I'm sure Sarawak can achieve a developed state by 2030. Ia madah kemunyinya maya berjadi ke pengerami anugerah Konvensyen Inovasyen Orang Gawak Perintah 2020. Seriris ngau juluknya, ko ia nambah, cara merik servis perintah mesti lebih manah ngau merik perhati ngagai asil ti berarti ke rakyat. This citizen-centric approach innovates and simplifies service delivery by focusing on what governments are trying to achieve in terms of citizen outcomes, integrating information among multiple silo systems and working collaboratively with other agencies. Pandemik COVID-19 tu udah numbuh ke komuniti baru dalam dunia baru. Enggau ngembuan perkara ti dikedekak ke jampat serta dekat bisi ubah serta lebih responsif nak ngira dini alai sidak diau. It seems that the citizens know more. They are better educated, with ready access to technologies that not only force governments to be more transparent, but able to rethink notions of transparency. Nangkan kenya, ungkup penerima anugerah Innovation Kepala Menteri Sarawak 2020, kategori Agensi Negeri, Direktur Tanah Enggau Survey Sarawak, Abdullah Julaihi Madaka. Upisnya ngembuan juluk dekat nyapai vision tertinggi negeri ngagai ekonomi digital. Pihak megak nyendiakan servis raban orang gawak perintah betikas dunia. Inovasi sahaja tanpa ada percubaan atau usaha untuk membuat sesuatu hanya akan tinggal idea sahaja. Tetapi inovasi itu adalah cetusan idea yang baik untuk menambah baik dan diletakkan into practice. Sebab itulah apa yang kita lakukan hari ini akan dimasukkan di dalam proses kerja secara umum. Ku ia, upisnya dia tu udah berjalan ke 152 projek ke alain dak kurang ari 10 projek udah nyadi proses ngau prosedur kerja. Berebak ngaunya, penerima anugerah kesama ungkup kategori Agensi Perintah Besar, Direktur Kastam Negeri Sarawak Herman Shah Abdullah Madah. Innovation udah dibantai upisnya oleh ngubah cara gawak ngagai proses ti lebih mudah. Jadi kalau sebelum ini pemotongan dilakukan secara manual dengan secara konvensional. Jadi dengan adanya penciptaan alat yang dipanggil tonsil ini ya, jadi pemotongan kontainer jadi lebih mudah. Ya, dan beberapa saat saja boleh dipotong dan dengan tenaga pegawai seorang saja. Jadi alat ini begitu efektif dan kita telah pun membuat percubaan beberapa kali termasuk di pelabuhan Miri, ya. Miri, ya. Miri dan Bintulu. Beranak di Gedong, patut negap ke kerjasama engau Agensi Penerit Adat Bakar Polis Diraja Malaysia PDRM engau Agensi Anti Dadah Menua AADK dalam mutar ke serta nagang aktiviti jenayah nyengkawam salah guna dadah. Menteri Muda Pemansang Orang Dagang Ngau Antarabangsa Ngau Industri, Terminal Industri Ngau Pemansang Orang Dagang, Datuk Muhammad Narodin Majais Madahka. Gedong udah nengah mayuh ubah, lebih lagi ari sukut kaul ngau pemindah mensia, ti nyau mudah dibanding ngau 20 tahun ke udah. Nitih ke ya, pekerja menuluar tigawak dalam sektor ladang di pelilihnya megak majak nambah hari 3,000 ikut pada tahun 1980-an ngagai 15,000 ikut maya diatu. Iya mansut ke jaku nya ba pengerami Program Jihad Dadah di Kampung Gedong maya Hari Tiga. Program nya mega digulu Komisioner Polis Sarawak Datuk Aidi Ismail, Ketuai Polis Pansik Jenayah Narkotik Kontijen Sarawak Asisten Komisioner Polis ACP Jasmirul Jamaluddin enggau Direktor AADK Sarawak Wan Madihi Wan Salleh. Narodin ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Gedong madahka, peranak di Gedong patut nemu kebuah tauka modus operandi orang ti ngereja pengawa salah tu kelimpah meri kerejasama ngagai ejensi penerit adat ke bekaul. Nangkan ke nya berenggat Genturung Pendiau, Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKK, mesti bisi koordinasi enggau Komiti Masjid tauka Surau Gerempung Ukai Dikuasa Perintah, NGO, nyengkaum parti politik sitak nya ngambika ulih bejalaika tanggungpengawa nyadi mata enggau pending ngagai ejensi penerit adat. Ku iya madah, kena perengkaguna media rama ke bisi alai bekunsi penerang ngambika atur ke patut ulih diambi semua raban ke bekaul. Kitai betemu baru. Raban pemayar wang turu pengereja pengawa KWSP dilalau bejejaga enggau aktiviti ke nipu tauka scam sereta seruran nyaga data diri sida. Menteri Pekara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz madahka, tu berindik ari bisi iklan ba media rama sereta dalam online ngumpan pemayar KWSP ngeluarka duit sida ngambi beranakka puku dalam skim ke baka bisi nipu pengudah berita ti madah sentang program ngeluar akaun satu i-Sinar. Iya masuk ke jaku nya dalam ripot Unit Pelaksana Koordinasi Stimulus Ekonomi antara Ejensi Nasional Laksana ke-33 dikena bejalaika Pakej Rangsangan Ekonomi Prihatin Rakyat Prihatin, Pelin Nyungkak Baru Ekonomi Menua Penjana enggau Pakej Rangsangan Ekonomi Kitai Prihatin Kita Prihatin ti dipansutka sehari tu. Kelimpah ari nya, Tengku Zafrul mega ngelalau semua pemayar KWSP ngambika ngena servis ke betul ngaduka sebarang pengawa ti ngaul duit turu nya sekalika ba pampang tauka kios ke besemak, laman web rasmi i-Sinar kwsp.gov.my sereta portal tauka aplikasyen i-Akuan. Iya mega ngelalau anang sekali mantaika penerang diri baka nama login, password, akaun bank enggau mayuh macham penerang ke sensitif ngagai platform ke enda sah ngagai orang ke enda temu. Enti ngasaika diri ditipu, lengkas ripot ngagai opis ke bekaul. Servis pampang bank kin kitu disikap enggau pengeluaran wang automatik ATM ba sekeda kandang menua pesisir enggau menua ulu di Sarawak deka dilancharka ujung bulan Januari 2021. Ku Menteri Pekara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz, Bank Negara Malaysia, BNM, nempa kerejasama enggau Perintah Sarawak sereta sekeda institusyen iya nya Agrobank, Bank Rakyat, Bank Simpanan Nasional enggau RHB Bank dalam juluk ngangkatka akses pekara wang sereta ngemanahka perengkaguna akses servis wang. Pelbagai usaha yang berterusan dan saluran alternatif juga disediakan oleh institusi kewangan bagi menyokong dan meningkatkan penyampaian kemudahan asas perkhidmatan perbankan di Sarawak termasuk juga melalui pelantikan ejen bank. Iya madah kemunyi nya nyaut timbal Senator Susan Chemerai Anding bekaul enggau servis banking kitu ti deka dikerembaika di Sarawak nyengkaum bank ke bekaul hari bulan beoperasyen enggau kandang menua ti deka bulih pemai ari servis nya di Sarawak. Ku iya nambah, BNM mega udah bejalaika mayuh bengkah inisiatif dikena meransang institusyen wang ngambika ngerembaika agi perengkaguna bank lebih agi ngagai komuniti ti diau ba kandang menua pesisir. Inisiatif yang telah dilaksanakan adalah menggalakkan pembangunan saluran hantaran kewangan yang berasaskan teknologi seperti perbankan internet dan mudah alih serta e-dompet di mana transaksi perbankan boleh dilakukan di mana-mana dan pada bila-bila masa saja. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah setuju atur perintah tutup pintu ba Parlimen Gerik Perak enggau Kunsil Negeri Dun Bugaya Sabah. Agong mega nginsil enggau ngelanjarka pengawa bepilih mit PRK ba dua penduduk nya. Ku Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin, Sri Paduka bertitah nya sepengudah nerangka enggau silik sentang iya ke mendingka lalau ari kaban menteri bekaul enggau pekara nya. Nambahka nya ku iya, kaban menteri udah berundingka pekara nya enggau silik sentang empas PRK Gerik enggau Bugaya enti nyema diatur maya pandemik COVID-19 ti agi ngeruga menua diatu. Sida berunding kena 4 Disember tu tadi. Belajar ari pekara ti nyadi pengelekai COVID-19 berindik ari pengawa bepilih negeri Sabah maya bulan September tu tadi, Kaban Menteri bepenemu kededua PRK nya patut diseliah ungkup pengelikun mensia mayuh, ekonomi enggau pengelikun menua. Sebedau tu, Komiti Pengawa Bepilih SPR netapka kededua PRK nya enda diatur serentak maya 16 Januari tu ila berindik ari pemati-pemati pengari rayat di kededua kandang endur nya. Tu aja dulu berita Iban jam 11 pagi terus. Begulai enggau kami ba TVS, aku Jessica Chung madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.